Nan i ready ko lai dah tiah ka zum i America a rami pawl hi nan hngalh bantukin Lailei ah tuhmui le namtong he ngawt deuh a tam deuh cu ummi kan si ko lai tiah ka zum i nan lekhan khawh ko lai dah tiah ka ruah. Mah zong hi nan fano le tete hi chim lengmang hna law a ṭha tuk lai. Ka fa na nu le na pa hi hika i kan rak in ratpinak a ruang hi kan rat khawhnak a ruang hi Jesuh ruangah si ti hna hi voikhat zong nan chim rihmi hna lo hi an thlarau a santer tuk nak hna a ruang pakhat a si ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Hika nan ram ka rat i ka cawnmi pakhat te cu zeidah si tiah cun Hika lei ah ra phanmi pawl hi a lettalam in an um. Laitlang i cathiam pawl kha hika an rak rat tikah an cathiamnak kha Mirang ram nih a theihpi hna lo tikah oh kan ram hi cathiam lo cathiam ka si kai timi hi ka thiamnak pei a fa tuk hi a tlawm tuk hi ti kha an i hngal i kan ram cathiam tu kha an i teidor deuh. Kan ram i a paiper a vun chia, a hreitlung a vun chia bak i a rami hi ziah kan ṭuan me kha ko ṭung. Walmark cio ah kan ṭuan, Tyson cio kan ṭuan. Kan i khat, kan ram ah cathiam le thiam lo kan i khat. Cathiam zong zeihmanh nih ṭhu lo, thiam lo zong kan i khat ko tiah nan ti. Laitlang i zei a hmu lomi tu kha kan thlarau a sang deuh in ka thei. Cucu ka bia fak tuk sual maw? A fa zong si le ka chim ko cang i zu awk ṭha ti lo i na si lo a si ahcun dai te khan rak ngai sawsawh ko. Zei khom man a si selaw ka chim duhmi cu a tam deuh cu kanmah sinak ruangah hika a phanmi kan si lo i Jesuh ruangah a phanmi kan si. Jesuh ruangah ka ti duhmi cu Khrihfa kan si caah na va pianthar theng theng lo hmanh ah Jesuh a zummi society ah na lut i Jesuh min in hika ram ka phan ti tal hi cu aho paoh nih nan lekhan lo ahcun cucu a palh tukmi lungput si lai. Cucaah cun nan fano le tete hi kannih cu hika ram kan ra phak ah hin kan fimnak in kan in phakpi hna si lo, kan thiamnak zong nih hmitmi si lo, Jesuh ruangah phanmi kan si caah ka fale nan lungput nan biachim nan holhrel hi hawi bantukin nan khi sang hlah tiah kum fate chim ding khi nan sinah kan zoh hna nan chim bak hna lo ti ka fiang fawn. A sining ahcun US nan phak zan paohpaoh hi tuanbia chim zan ah hman ding nan si nain nan chim hrimhrim hna lai lo. US nan phak zan kha nan bawa ah philh lonak ni ah tuah u law cu zan cu zei kong dah nan chim hna lai? Nan fale vialte kha nan ṭhutter hna lai i nan ratnak le lai kong vialte kha hei chimh ding khi si nain kan zoh hna hin keimah tu palh ko lak nan chim hna lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun pei a cheu in chungkhor kha cun kan lut i nan fale hi naa tum no tete an lo i zoh ngam hmanh an si ṭung lo. An inn chung thla kan cam lai kan ti ah hin naa tum hrem lo mit au pei an lawh cu ka kei ka ṭih tuk hna te. An ei nih ṭha ṭhawn in ṭhawng i thla kan cam le tiah kawh ngam lomi nungak le tlangval tampi si. Cucaah cun ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun hika ramdang kan ra phak tikah hin zeidah ram hika ram nan phak hnu ah zeidah an in tuahpiak hna citizen an in tuahpiak hna. Citizen an in tuahpiak hna nak ah mekhun an in tuahpiak hna i cu mekhun cu baihat khat nan cia i phit dawh nan si. Ka phi lo nain an ka chimhmi form u. Hi zeidah ka vun laktak duhmi si tiah cun citizen an in pekmi hna hi nan qualify caah si loin aw an in an kan dawt hrimhrim caah cohlan an kan timh caah an kan co hrimhrim ca tu ah citizen a ngahmi kan si ti kha vun langhter ka duhmi si.